Ассаламу алейкум, Алянстрейд Охумандар, бізді русикация стеліп жатыр на Санта-Фе көліміне. Бұл көлік Америка құрама штаттарынан келген. Основной негізі біз Кореядан келген көліктерге істейміз. Бұл көліктерге де болады орыс тілін енгізуге. Карта, навигация, максимальный комплектацияда көлік. Қазір дополнительно тағы да қосымша программалар қойылып жатыр. YouTube, Яндекс, навигатор барлығы жұмыс жасайтын болады. Android система енгізіледі. Өзіңіз қалаған программаларды қосып алсаңыздар болады. Бұл Астана қаласында жасалып жатыр. Асхат бауырымыз кін нөмірін қалдыратын боламыз. Звондап сұрай берсеңіздер болады қосымша сұрақтарды. Міне қазір бізде мынандай программалар қойылған болады. YouTube, Яндекс, Smart TV, телевизор қосыңыздар болады, Google Chrome. Өте көп программалар бар. Яндекс навигатор. Мына орыс тілі енгізіп бітті. Яндекс навигатор. Любой қала. Картадан шығарып тастаймыз. Осылары көріп көріп өзіп қолатын. Видео, телефонның Wi-Fi-ын қосып қоясыз.